Domat erëm eng Kéier häerzlech wëllkomm an der Sendung Lasercenter, nämlech zu Monnerech. An Alexa, et gëtt erëm eng Kéier vill z'erzielen. Elo an deeër Sendung, wou mir haut schwätzen, wëlle mir nach eng Kéier bëssen awer erwähnen, wat de Lasercenter eigentlech ass a wat hei gemaach gëtt. Alexa. Also hei am Lasercenter maache mir Softlasertherapie, haaptsächlech fir opzehale mat fëmmen, fir ofzehuelen, fir Drogen, also géint d'Drogen a géint den Alkohol. Dat ass eis Aarbecht haaptsächlech. Dat heescht, déi Leit, déi elo nokucken, déi wëllen natierlech wëssen, jo wéi fonctionnéiert dat, deet dat wéi, wéi laang dauert dat, muss ech do puermol kommen oder wéi verleeft dat do, Alexa? Also normalerweis, ausser fir ofzehuelen, ass et ëmmer nëmmen eng Sitzung. Dat heescht, dat dauert ongeféiert eng eng Stonn. Et huet een e klengt Virgespréich, mir schwätze mat de Leit, mir erklären se, mir erklären hinnen, wéi et geet, op wat se mussen oppassen no der Therapie. An dann dono gëtt gelasert. D'Laseren u sech dauert ongeféier eng hallef Stonn. Eng hallef Stonn dauert et, wéi opzehale mat fëmmen. Den Taux de réussite, deen ass relativ héich bei deeër Saach mam Fëmme, gell? Fir opzehale mat fëmmen ass den Taux de réussite beim ongeféier 3 bis 94 Prozent. Dat ass jo eigentlech ganz vill. Déi Leit, déi elo bei dech kommen, sinn dat méi Männer, méi Fraen oder Koppelen? Also et ass relativ gemëscht. Et ass esou 50, 50. Jo, jo, et ass, et hält sech an der Wo. Dat ass jo relativ vill. Muss een do beim Fëmmen elo mam Laseren, muss een do eigentlech matschaffen oder wéi fonctionnéiert dat do? Oder ass et dat esou, datt een do seet, bon, ech wollt ni ophalen, ech wollt ophalen, et ass ni gaangen an ech weess och net, ob ech dat kann? Oder Wann ee geléist ass, hält een dono op gär. Also dat Wichtegst ass, wann ee wëllt ophalen mat fëmmen, dass een dat selwer wëllt. Well een, deen net wëllt, deem kann ech net hëllefen, dee schécken ech och heem. Also duerfir ass meng Réussite och esou héich. Wann ech mierken, dass een net bereet ass fir opzehalen mat fëmmen, dat huet kee Wäert, dat gëtt näischt. Da schécken ech se heem. Et ass jo net esou geduet, dass elo Mammen oder Pappen, déi elo Kanner hu vu 13, 14, 15 Joer, déi soe sou, hei ass mäi Bouf, deen huet 14 Joer, kanns de dee elo léisen, dass deen ophält mat fëmmen? Dat geet jo net, gell? Dat geet net. Wann d'Kanner net wëllen, da gëtt dat näischt. Nee. Da gëtt dat näischt. Looss mer mol eng Kéier elo zréckkommen. Du bass scho wéi vill Joer hei zu Monnerech? Ech sinn elo bal 7 Joer hei zu Monnerech. Déi Clientèle, déi dech hei uschwätzt, sinn dat Leit, déi dech duerch de Fernseh kennen? Sinn dat Leit iwwer d'Bekannter oder wéi Jo, et funktionéiert sinn der dat do? ganz vill aus dem Fernseh, et sinn der vu Facebook, et sinn der aus der ganzer Welt komme se bei mech, jo, jo. Du hues esou vill Aarbecht, dass de am Fong elo net méi eleng schaffs hei, oder net? Jo, ech hu esou vill Aarbecht, dass ech, ech wollt mech och e bëssi zeréckzéien an do hunn ech mer eng Mataarbechterin geholl, dat ass d'Joëlle. D'Joëlle schafft neierdéngs mat mir zesummen. An dat geet ganz gutt. Dat heescht, wat jo da flott ass, wann s du net do bass, dann ass d'Joëlle do. An ech mengen, d'Joëlle kéint ech mol eng Kéier selwer virstellen. Joëlle, wéi bass du da lo do dozou komm? Majo, ech, wéi gesot, ech hu viru bal 4 Joer selwer opgehalen beim Alexa mat fëmmen. An dat war souwisou schonn eng ganz interessant Saach, well ech schonn esou iwwerzeegt war vun där Method, ech ni geduet hätt, datt ech dat géing packen. An jo, wou d'Alexa gesot huet, datt awer e bësse wëllt zerécktrieden, sou si mer dann esou an d'Gespréich komm. An esou ass dat Ganzt ugaangen. An dat huet gutt fonctionnéiert an dat klappt och. Jo, dat klappt. D'Joëlle huet bei mir geléiert. Also hatt huet d'Formatioun bei mir gemeet an d'Joëlle ass scho bal esou gutt wéi ech. Jo, du muss jo ëmmer e bëssen eng kleng Nuance ginn, dass ee seet, et sinn hatt nach. Jo, d'Routine feelt nach e bëssi, mee dat kënnt. Also do do sinn ech guer kee Zweifel, dass dat beim Joëlle kënnt. Also ech. Dat heescht, Joëlle, déi gutt Schulung, déi s de hei gemaach kritt hues beim Alexa, dat heescht, wat jo scho ganz wichteg ass, där hutt Iech jo och scho kannt an du hues d'Alexa och kennegeléiert, well s de opgehalen hues mat fëmmen. Dat heescht, du selwer bass och iwwerzeegt vun deeër Saach, wat jo wichteg ass. An da fonctionnéiert dat jo am Fong jo d'selwecht wéi beim Alexa bei där. Dat heescht, wann elo d'Alexa ee Moment net soll hei sinn, da bass du do. An du gëss de Leit jo dann eng Berodung iwwert den Telefon mol wéi d'éischt oder gëss hinne mol Rendez-vous oder wéi fonctionnéiert dat bei där? Jo, dat hänkt dovun of, wat d'Leit wëlle maachen. Verschidde Leit soen einfach direkt, hei, ech hätt gär e Rendez-vous, ech wëll ophale mat fëmmen. Aner fir ofzehuelen, da froen se, wéi geet dat, an da kréien se eng kleng Berodung iwwer Telefon. Mee dat ass eppes, do maache mer ëmmer individuell Berodung. Dat heescht, dat ass ëmmer vu Persoun zu Persoun verschidden. An déi maachen och e Rendez-vous aus, da maache mer e Berodungsgespréich an dorops hin, op dat Berodungsgespréich baséierend, gesi mer dann, ob mer de Leit kënnen hëllefen oder net. Lo kënnt natierlech déi Saach wéi ofzehuelen, well dat hu mir schonn oft mateneen esou diskutéiert an deene leschte Sendungen. Ofhuelen, dat ass eppes wat och geet, awer do. Do ass et bësse méi komplizéiert, oder net, Jo, Alexa? also dat ass net esou einfach. Ech hätt léiwer, si kéimen all fir opzehalen mat fëmmen. Dat geet ganz, ganz einfach. Dat ass och guer kee Problem. Mee fir ofzehuelen, dat ass individuell. Dat geet och net bei jiddwerengem esou gutt wéi bei deem aneren. Also elo wéi ophale mat fëmmen. Dat hänkt dervun of, ob et e Mann oder eng Fra ass, wéi al datt een ass, ob ee Medikamenter hëlt, wéi d'Iessensgewunnechte sinn. An esou weider an esou weider, gelt. Dat ass guer net esou einfach. Beim Fëmmen elo, du hues jo selwer opgehale mam Fëmmen. Wéi war dat dann eigentlech elo, Joëlle, well du bass jo eigentlech elo Patientin, kann een esou soen. Wéi war dat dann deemools esou gaangen bei där? Du bass bei d'Alexa komm an du hues dat, huet een herno déi Sensatioun, datt ee sech net wuel fillt, well dat war jo net esou gutt, oder huet een einfach, datt ee seet, oh, Wéi, wat soll ech do fëmmen? Ech hu keng Loscht. Erziel ons emol e bëssen. Jo, also ech sinn heihinner komm souwisou, well ech mol wollt ophale mat fëmmen, ne. Mee gegleeft hunn ech et net esou richteg, well een, dee wëll ophale mat fëmmen, zemools een, dee vill fëmmt, et ass schwéier sech dat virzestellen, datt een op eemol net méi fëmmt. Awer ech hu wierklech einfach net méi gebraucht, net méi brauchen ze fëmmen an dat war dat Flott dorunner. An Esou einfach fir mech. Mee wéi gesot, de Wëlle war do, ech wollt ophalen an dann, da funktionéiert dat och, gell. An esou ass et och mat de Leit, déi, déi heihinner kommen. Alexa, sinn dann och Leit schonn réckgängeg ginn, also déi e puer Mol dann erëm herno e puer Mol no e puer Wochen erëmkomm sinn a gesot hunn, jo ee Moment war et gutt, ech hat och keng Loscht méi ze fëmmen, a puer Mol elo hunn ech erëm Loscht. War dat Jo, och dat schonn do? kënnt alt vir. Dat kënnt vir. Et kënnt zwar selte vir, mee et kënnt awer alt vir. Dat ass mënschlech, gell? An dann ruffe se mech un an da kommen se noléiseren an dann, dann ass et gutt duerno. Ok, ech mengen, elo hu mer vill iwwert Lasere geschwat. Ech mengen, Der hutt jo schonn an deene leschte Sendunge e bësse gesi wéi dat esou fonctionnéiert. Dat heescht, de Wertegang, deen ass jo ëmmer dann d'selwecht. Alexa, kanns du en eng Kéier erklären? Mee ech mengen, d'Joëlle ka jo dann och dono soen, wou d'Leit sech solle wennen. Mee ech mengen, fir d'éischt mol e Rendez-vous, gell? Jo, fir d'éischt hëlt een, also fir d'éischt muss een mol wëllen, dat ass, dat ass dat Allerwichtegst. Dann hëlt een Rendez-vous, dat Ganzt dauert eng Stonn, kascht, normale Präis fir opzehalen mat fëmmen ass 200 Euro. Mir hunn awer hin und wieder hu mer Promotiounen, sou dass der, wann der oppasst, kënnt der vun deene profitéieren. Jo, wat d'Leit natierlech elo interesséiert, dat ass d'Berodung. Kascht dat elo schonn eppes oder? Ziel mol e bëssen, Alexa. Nee, d'Berodung, déi ass gratis bei eis. Wann elo ee kënnt, wou ech dann och soen, hei, ech kann Iech net hëllefen, esou, dann hunn ech jo näischt gemeet an dann ass dat gratis. All Berodung ass gratis. Jo, dat ass emol scho ganz wichteg ze wëssen. Wat awer och wichteg ass ze wëssen, dat ass, wou ee sech do muss wennen, wéi d'Adress ass, d'Telefonsnummer, Joël? Jo, also mir sinn nach ëmmer um 35 an der Éilerengerstrooss zu Monnerech. D'Telefonsnummer ass de 26 17 50 23 a mir sinn erreechbar vu méindes bis freides, dat heescht vu mueres 8 bis owes 10 Auer kann een uruffen. Sou, an dat wär et dann erëm eng Kéier gewiert. Mir komme schonn zum Schluss vun dëser Sendung. Wéi all Informatioun, da wësst Der, wou Der Iech da kënnt wennen. De Dammen Alexa an der Joëlle soen ech Iech erëm eng Kéier Merci. Et war erëm eng Kéier ganz flott e Gespréich mat Iech hei ze hunn. Merci Merci och.